Halo, assalamualaikum. Berjumpa kembali bersama kami di channel Mbak Opel Refleksi. Kali ini saya akan membagikan cara-cara pijat untuk menangani kasus batuk. Cukup ditekan-tekan. Cara pijatnya cukup ditekan-tekan. Ini daerah paru-paru, samping tulang belakangnya ya guys. Kita urai. Ini untuk mengatasi sakit batuk. Setelah itu di tulang-tulang samping, tulang-tulang belakang. Sini bisa dengan begini. Kita cari area yang ada laktatnya, kita urai. Kita pijat-pijat di samping-samping tulang ya, samping-samping tulangnya. Kita cari ya, kalau ada laktat atau penyumbatan kita urai. Kita urai di daerah bawahnya tulang belikat.
Bisik sih nak, iya larang itu telat-telat di masa uya kok uya kira-kira kan Itulah sama ekspornya India kan. yo kok anu larang ngono wong kadang anu Biasanya kalau sakit batuk itu di area paru-paru ini agak keras ya, kita urai laktat laktat. Nah, kita urai supaya laktat itu hilang, batuk jadi hilang, napas jadi lega. Nah, di sini ya. Ini samping tulang-tulang belikat. Setelah itu bagian depan. Ini apa? Nah, di sini nih kita relaksasikan. Kita gosok-gosok ya, kenyamanan tidur. Oke, pijat-pijatnya sampai di sini dulu. Bagi yang belum subscribe silahkan tekan tombol subscribe agar channel kami bisa berkembang. Terima kasih. Yes, ya.